Аԥсынтәылақәа рҿы инхо аԥсуааи ҳареи 100 шықәса иреиҳаны аибабара азин ҳамамызт. Уи аамҭа кьаҿым, ҳәарада, аха 30 шықәса ирықәуп ҳауаажәлар арахь ихынҳәуа иалагеижьҭеи. Зынӡа ирацәаҩымзаргьы, иахьа иҳамоуп ара инхо, аус зуа, ҳҳәынҭқарра зыхәҭа алазгало. Урҭ дыруаӡәкуп Бюлент Маршьан. Мшыбзиа, Бюлент. Бзиала шәаабеит. Бюлент Маршьан Ҭырқәтәыла ақыҭа Аԥсара диит. Уи ақыҭаҿы инхо Ԥсҳәи Аҳҷаԥси рҟынтә уахь иагаз аԥсуаа роуп. Уатәи ақыҭа Аԥсара еиҿызкаазгьы дмаршьанын, Ҳаџьбаҭ Беи ихьӡын. Ҳаџьбаҭ Беи Бюлент иабду иаб иакәын. Иара аԥшьбатәи абиԥара иоуп. Абиԥара рацәа змоу Маршьанаа рыжәла Мас иԥацәа иреиуоуп дара. Ԥсҳәы Аҳҷаԥсы ҳауп ҳара, Ԥсҳәы ҳаан Масакәа. Нас ари проблема иаалеит ду еибашьра ашьҭахь, 70 ҩны еизаны аԥхьа Батум ицеит. Уа 2 год инхеит, нас уа ирацәаны ачмазаҩра проблема иаан. Ашьҭахь ирҳәеит, Арзуҳал иаарцеит, Османли империа ирҳәеит, ара аус ирацәаны проблем крыфара иаазам, ачмазаҩра иоуп, даҽа қыҭак иаҳҭахуп ирҳәеит. Нас ирҳәеит, аиеи, три-четыре оҩы дааиааит, ибааит, игәаԥхо аҭыԥ иаҳҭоит ирҳәеит. Нас аԥхьа Аԥсны ицеит, Аԥсны еиԥш ирбеит, Аԥсара ицеит, Аԥсара ашьха иаан абас ирацәаны аслақәа иааз ҭыԥ ицеит, ирбеит, иргәаԥхеит, уа ҳаҭар иаалома ирҳәеит, аҩны ара иаҳцар иаалома ирҳәеит, аха уагьы проблем иаан, даҽакы миллеҭқәа иаан уа, нас Османлы империагьы иҳәеит, аиеи иаалоит, нас 70 ҩны сколько человек иаазар, ас исҳәап, зегьы Аԥсара иргеит, уи игаз Ҳаџьбаҭ Беи ихыз, Маршьан Ҳаџьбаҭ Беи. Маршьан Ҳаџьбаҭ Беи қыҭа иааицеит, Османлы империагьы ихыз Ҳаџьбаҭ Беи қыҭа ианӡаны иааицеит. Мас иԥа иакәын. Аиеи, Ҳаџьбаҭ Беи иҳәеит, ара, аиеи, 70 ҩны ҳааит, аха даҽакгьы иоуп, ма Батум инхаз, ма Ԥсҳәы инхаз, ма исыздырӡом уи, аӡәгьы издырӡом, сцаны иаазгароуп иҳәеит. Нас проблемгьы иоуп, аурыс Османлы империа проблем иоуп, ирацәаны оҩы дцар проблем иаалоит, схала сцеит иҳәеит. Нас ихала ицеит, аха абыржәы ашьҭахь дыԥсыма, дыԥсамзар аӡәы издырӡомызт. Дымхынҳәӡеит. Аиеи, аиеи. Аха қыҭа Османлы империа Ҳаџьбаҭ қыҭа ианӡаны иаан. Аԥсара захьӡу, Аԥсара ахьӡызма аратәи рқыҭа? Аԥсара абас ирҳәон еиҳабацәа. Ҳара уагьы, Ԥсҳәыгьы, арагьы, Батумгьы, аҩны ауараҿы абас аӡы иаан иҳәот, абас большой аӡы иаан, ду аӡы иаан иҳәот, Аԥсара уи ауп ирҳәон. Аха точно иашоума, иашаӡамма ҳаздырӡом ирҳәон. Аԥсара сеивоуп, аха Калиак сынхеит ирацәаны, аха ас сан қыҭа иоуп, Аԥсара исҳәоит, аха ирацәаны Калиак издыруеит сара. Сара сан Шаҭиԥҳан, уа қыҭақәа аԥсуа даҽакы миллеҭ иааӡамыз. Уи авантажуп исҳәап, абас. Иауеи даҽакы иааӡам, аԥсуаа иубоит, аԥсуаа иеиԥш ухәыцроит, аԥсуаа иеиԥш. Ас исҳәар иашаны иаалоит. Схәыҷын, 5 класс инҵәеит, 6 класс сцоит. Сан ас иҳәеит, абыржәы ашьҭахь уҷкәынӡам. Ара ирацәаны миллеҭ иауп ҳагород. Уныҟәозар аԥсуаа иеиԥш уныҟәароуп, учажьозар аԥсуаа иеиԥш учажьароуп. Ухәыцрозаргьы аԥсуа еиԥш ухәыцроуп иҳәон. Сара еилыскааӡомызт уи, ишԥаиаалоз. Ҳахәыҷуп нас, ахәмаруоит, даҽакы иаҳцоит, ишԥа исҳәап, проблема иалаӡомызт. Аха нас хәыҷы, лет 3 ицар, уи еилыскааит, иауеи абас дчажьоит. Иаҳҳәап, даҽакы абас еизаны иаазар, даҽакы милеҭ иаазар, ас иҳәаӡомызт. Иауеи ирҳәоит, ари даԥсуоуп ирҳәоит. Уигьы исҳәар иаалоит, абыржәы. Ҭырқәтәыла иааз аԥсуаа изегьы, ҳәынҭқаргьы арҭ даԥсуоуп иҳәоит, милеҭгьы изегьы даԥсуоуп ирҳәоит, аха ара аурысқәа ҳара ҭырқә ирҳәоит, ақырҭқәа ҭырқә ирҳәоит, мигралқәа ҭырқә ирҳәоит, Аԥсны иааз аԥсуагьы ҭырқә ирҳәоит. Уи еилыскааӡом, уигьы ишԥаиаалоит. Шәызларылыркаауеи ус, ари даԥсуоуп ҳәа, шәызлардыруеи ус? Ишԥаирдыруоит, қыҭақәа ирдыруоит, аԥсуа қыҭақәа зегьы ирдыруоит, иаҳҳәап, мигралуп, ақырҭуп, ма ҭырқәуп, ирҳәоит, ари қыҭа, аԥсуа қыҭа, ари даԥсуоуп ирҳәоит. Нас аԥсуақәа еизаны иҟоуп, ас иаҳцоит ирацәаны. Даҽакы милеҭла ирацәаны, ишԥаиаҳҳәап, баланс иаҳцоит. Баланс иаҳцоит. Мамзар проблема иаалоит. Ҳара даҽакы менталитет ҳауп, арҭ даҽакы менталитет ҳауп, проблема иаалоит ирацәаны. Хәыҷы баланс иаԥш ҳацәажәоит, ҳаибабоит, аха, иаҳҳәап, ачара иааӡом. Вообще аџьы, даҽакы милеҭ. Ачарахь. Дааӡом, рарԥара. Мамзар проблема иаалоит. Аха аԥсра иаауеит, ҳара ҳцоит, абас. Бюлент Маршьан ҩыџьа илахәу Ешба Ҭамери Ҭелҳа Гындыиеи иареи Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы ахаамыхаақәа ахьырҭиуа адәқьан Черези, акосметикатә ҭирҭа адәқьан Виши ирыԥшәымацәоуп. Ари ахаамыхаақәа ахьырҭиуа адәқьан ақәылацәа ихҭакны ирымоуп, изныкымкәа иҩналахьеит, уажә ааигәагьы идырҳәит. Иргоз ирыдкыланы афонд Ашаназы араҟа иқәгылаз акәалаԥ аԥара еизгарҭагьы рыманы ицеит. Адунеи иабаиаазар проблема иаалоит, уи нормаль. Иаҳҳәап, агычра иаалоит, аџьы дыԥсоит, ма аџьы авариа иаалоит, адунеи зегьы иоуп, Германиагьы иоуп, Ҭырқәтәылагьы иоуп, Нидерландгьы иоуп, зегьы иоуп, арагьы иоуп, уи нормаль. Аха ас ҳахәыцроуп, ирацәаны вариант ҳамаӡам ҳара. Иашаны закон иаҳцароуп, аԥсуаа иеиԥш закон, аԥсуаа ишԥа, ас исҳәоит ирацәаны, ара иааз сҩызцәагьы дыччоит, аԥсуа демокраси еиналаӡом, даҽакы закон иаазароуп. Иаҳҳәап, вариантқәа иоуп, политика иааицо зегьы идыруеит, сара хәыҷы схала сцәажәоит, аха саҭамыз. Сингапур иоуп, примерно, Сингапургьы ирацәаны проблема иаан уа, абыржәы економиа, бизнес даара ибзианы иаарцеит. Ишԥаиаарцеит? Сингапур оиу закон иеиԥш иаарцеит. Адунеи закон иеиԥш иаарымцаӡеит. Сингапур оиу ишԥа еиликаауазар, закон абас иоуп, нас точно иашаны иаарцеит, фамилиа, даҽакы, другой вариант, сҩыза иоуп, даҽакы иаарымцаӡеит. Абыржәы Сингапур, иаҳҳәап, 10 ҳәынҭқар иаазар адунеи, уи иоуп, иҭаланы иоуп економиа. Ибзианы аекономиа иоуп. Са исҳәоит, даҽакы вариант ҳамаӡам, аԥсуаа иеиԥш аус иаҳцароуп, аха абыржәы абас ҳауп, ас схәыцроуп. Уи Ҭырқәтәылагьы аҷкәынцәа рарԥарақәа ирацәаны иҳәоит. Иаҳҳәап, американскизар, сара американуп иҳәоит. Аха американ аџьы дааӡам Америка. Диит, даҽакы дааит, абас иоуп зегьы. Герман дааит, даҽакы дааит, даҽакы, аха сара американуп иҳәоит. Арагьы ас иаҳцароуп исҳәоит сара. Ҳара Аԥсны ҳауп иаҳҳәароуп, ҳазегьы. Германзаргьы, мегрелзаргьы, аԥсуазаргьы, зегьы абас иаҳҳәароуп. Мамзар, маҷ ҳауп, проблема иалоуп, иазхаӡом. Ҳазегьы аус иаҳҵар, иазхаӡом. Иаҳҳәап, аԥсуа аҷкәын ибзианы иаамцаӡеит, ас ирҳәон. Ҭырқәтәыла ас, быргқәагьы, аиҳабыгьы ас ирҳәоит. Ибзианы иаамцаӡеит, первый иан иаб дчажьыроуп. Мамоу, еиликааӡом, фамилиа дчажьыроуп. Ашьҭахь. Фамилиагьы еиликааӡом, қыҭа дчажьыроуп. Уигьы еилымкаазар, уи аҷкәын, уи қыҭа инхар иалаӡом. Дцароуп. Ма ирыпкыроуп, ма дыршьыроуп, ма дцароуп. Аԥсуара абас ирҳәон аиҳабацәа. Абыржәы иаҳҳәап, даҽакы менталитет ҳауп иаҳҳәап. Аиеи, даҽакы менталитет ҳааргьы иаалоит, аха ибзиоу иаҳҵоит, аӡәы иҳәаӡом, ибзианы иаҳҵеит. Ибзиаӡам иаҳҵоит, аӡәы иҳәаӡом, ибзиаӡам иаҳҵеит. Нас ишԥацоит? Иабаҳацоит иаҳҳәап? Амҩа иаба ицоит? Ибзианы ицаӡом, ас исҳәоит сара. Бюлент иԥшәмаԥҳәыс Дапуа-ԥҳа Зеҳреи иареи Аԥсны рбарц азы раԥхьа 2010 шықәсазы иааит. Усҟан Зеҳре иаҳа илгәаԥхеит Бюлент иаҵкыс. Хәышықәса рнаҩс, 2015 шықәсазын ирыӡбеит анхара арахь ииасырц. Зеҳра рыдәқьанқәагьы даархылаԥшлоит, аха лара асахьаҭыхроуп еиҳа бзиа илбо. Еиуеиԥшым ашәыгақәа рыла ахаҳәқәа рҿы дҭыхуеит. Дара адаптациа ианахысуаз, зегь раҵкыс ирцәыуадаҩыз аԥсуа бызшәа ахьырзымдыруаз акәын. Ишԥоу Аԥсны, саар иаалома, иаалаӡома, абас схәыцруан, аха точно исҳәаӡомызт, сцарыма, сымцарыма исҳәаӡомызт. Уара раԥхьа уанааиз, Аԥсны уаанӡа ушазхәыцуаз, иара уанааи ишубаз еиқәшәама, мамзаргьы даҽакала иаҟазу? Сара ас исҳәоит, турист еиԥш иаар, даара уаҩы игәаԥхоит Аԥсны ирацәаны, ибзианы аҭыԥ ирацәаны иоуп. Аха сынхар еиԥш дхәыцруазар, игәаԥхаӡом, иауеи, 10 год алашара иааӡамыз ара ибзианы, аӡы иааӡамыз, проблема ирацәаны иаан, амҩақәа ибзиаӡамыз. Саргьы ас исҳәон. Сара ара саар сынхар, мамоу, вообще сынхаӡом, ас схәыцрон сара. 2010 шықәса рзы раԥхьа уанааиз, усҟан ус ухәыцуан. Аиеи, абас схәыцрон. Нас 2015 шықәса рзыҳәаны арахь анхара ара уӡбеит, уи шԥаҟалеи? 5 год сҩызцәа ирацәаны счажьеит, аамҭа ицоит, аха ҳара иаҳҵо, ҳалшо Ҭырқәтәыла иазхаӡом. Ма ара ҳааны иаҳҵароуп, ма Ҭырқәтәыла ара абас еизара иаҳҵаны даҽакы иаҳҵароуп схәыцрит. Исҳәеит, сцар аус иауама, ишԥаиаасҵап? 15 год, исҳәеит, сара сцоит, аҩны аиҳабы иоуп Дапуа-ԥҳа, Фарбеи уи исҳәеит, ҳацар иаалома, исҳәеит. Уигьы иҳәеит, аиеи, иаалоит, сара исгәаԥхоит Аԥсны. Истамбул сынхон сара, 16 год, Энко Холдинг аус изуеит сара, нас исҳәеит, иазхоит, Аԥсны сцоит, Аԥсны иабоу ирҳәеит. Нас исҳәеит, Аԥсны ара иоуп, иаҳдыруеит, Сочи аус иаҳцеит, ҳара ирацәаны ирҳәоит, аха ара ирыздырӡомызт. Истамбул аҩны ҳаман, зегьы еизаны иаҳгеит ара, контейнер иаҳцеит, мобиль зегьы, нас корабль, нас ара ҳааит. 15 год ҳанхара ҳааит ара. Ҭырқәтәылагьы ирацәаны ирҳәоит, саар проблема иалоума, абас иалоума, дына-мына ирҳәома, абас ирацәаны ирҳәоит. Аха сара ас исҳәоит, ара репатриациа иоуп. Репатриациа ирыцхраароуп ауаҩы даар. Нас ара даҽакы город ҳауп. Истамбул ҳауп, аӡәы дауп, Сакариа аӡәы дауп, Бурса аӡәы дауп, Ескишехир аӡәы дауп. Иҩызцәамзаргьы идыруеит, закәыда уи ирыцхраароуп, проблема иалаӡом исҳәоит. Абас исҳәоит ирацәаны. Нас шәара шәеицхыраауеит, шәызхьӡала. Абра сара сқыҭа 15 аҩны иоуп ара, Ҭырқәтәыла ара дааны 15 аҩны иоуп, Калиак сынхоит сара. Ара ирацәаны Калиак иааз фамилиақәа иоуп, абас исҳәап, зегьы ибзианы ҳаибадыруеит. Нас, абас иаар игәы ҭынчны иаалоит, исҳәап, қыҭа еиԥш исхәыцроит. Проблема иаалазар, даҽакы ҩны сцоит. Уа проблема иаалазар, даҽакы ҩны сцоит. Ас схәыцроуп. Сара Аԥсны сааит, вообще аԥсышьала сцәажәаӡомызт. Аха еилыскаауан, Ҭырқәтәыла еиҳабацәа дцәажәон, аҩны иаазго ицәажәон. Сара аха сцәажәаӡомызт, нас хәыҷы аамҭа ицеит, хәыҷы-хәыҷы сцәажәоит, аха абыржәы шәаргьы еилышәкаауеит, ибзианы сцәажәаӡом. Сгәы иааз, схы иааз точно исҳәаӡом, иазхаӡом сылбыс. Аха первый проблема иаан, ас исҳәон, ишԥасцәажәоит, ишԥа, абас исҳәап. 10 год ара ҳааит, Аԥсны ҳааит, нас турист еиԥш, аӡба сыԥсуеит, аӡы исҭахуп, магазин сҭалеит, аӡы исҭахуп исҳәоит, магазин иааз аӡӷаб иҳәоит, не понимаю. Са исҳәоит, аӡы исҭахуп, не понимаю. Нас английский water исҳәеит, не понимаю. Германский исҳәеит, не понимаю. Абасгьы интересно иаалеит, нас ас иааицеит. Холодильник можно, пожалуйста, иҳәеит, саргьы сцеит, воду изгоит, аха газ иааӡам аӡы исҭахуп сара, аха исыздырӡом, газ иааӡа аӡы изгеит, уигьы проблема иаалеит, первый уи иаалеит абас. Законқәа аԥсышьала иааӡам, аурысла закон иаауп, нас перевод ирацәаны проблема иаалоит. Сара еилыскааӡом аԥсышьала ирҳәар, ма аԥсышьала иааӡам уи перевод, уигьы проблем. Нас турецкий перевод иаарҵароуп, турецкий ирдыруагьы перевод даауеит ма дааӡом, уигьы проблем. Ама ирацәаны проблема абас иоуп, са сцоит, ҳәынҭқар ҭыԥ аԥсышьала ицәажәогьы иоуп, ицәажәаӡомгьы иоуп. Исыздырӡом иҳәоит. Идыруазаргьы исыздырӡом иҳәоит, абас хәыҷы проблема иаалеит, аха иауеи, саргьы сыбзианы сцәажәаӡом, уигьы еиликааӡом, нас сара еилыскааӡом иҳәаргьы иаалоит. Аха абасгьы ирацәаны проблема ҳамоуп. Даԥсуоуп, аха вообще аԥсышьала издырӡом, уаҩгьы аус иуо дауп, уи иааицароуп аус. Нас сара ма сҩыза игароуп, изгароуп, ма переводчик изгароуп, аамҭа ицоит ирацәаны, ҳаргьы Ҭырқәтәыла быстро-быстро иаҳҵар иаҳҭахуп аус. Абас хәыҷы проблема иаалоит, аха нас ара иааз, ара диит еиԥш, ас схәыцроит. Аамҭа проблема иаалаӡом. Ицааит аамҭа, хәыҷы-хәыҷы аус иаалеит исҳәоит. Ҭырқәтәыла аԥсуаа ахьынхо зехьынџьара ирымоуп рызҵаарақәа ахьырыӡбо акультуратә хеидкылақәа. Аха 14 шықәса раԥхьа гәыԥҩык аҿар рыҽеидкылан ирыӡбеит иаԥырҵарц «Аԥсуара» захьӡу агәыԥ. Ирацәоуп ари агәыԥ иалоу инарыгӡо апроектқәа. Агәыԥ «Аԥсуара» аԥхьагылацәа дыруаӡәкуп Бюлентгьы. Аиҵбыратә абиԥарагь адрыԥхьалоит. Аԥсны уи агәыԥ дахаҭарнакуп ара ииз, иааӡаз Елиф Аргәынԥҳа. Лара аҵара лҵон Сақариатәи ауниверситет жәларбжьаратәи ахәаахәҭратә факультет аҟны. «Аԥсуара» агәыԥ есыԥшьаша ахәылбыҽха интернетла еибабоит, рпроектқәа ирыхцәажәоит, аус рыдырулоит. Ари агәыԥ 14 шықәса ҵуеит аус ауеижьҭеи. Аҿар Аԥсны абзиабара, агәыбылра змаз аҿар рҟынтә ауп ари агәыԥ шеиқәшәаз. «Аԥсуара» ахатә гәаҳарала еиқәыршәаз гәыԥын. 2006 шықәса азыҳәан аусура иалагеит, уажәраанӡагьы аусура иаҿуп. Иара абри агәыԥ хықәкыс иамоу абызшәа, ҳкультура, ҳажәлар рыҟазаара, ҳқьабзқәа, ҳҵасқәа зегьы реиқәырхара азыҳәан ауп аус зауа. Агәыԥ алахәылаҩцәа зегьы ауааԥсыроуп, аԥсуара ԥхьаҟа гароуп, иаҳмырӡкәа, иҳамоу зегьы, ҳҵасқәа зегьы еиқәырхара азыҳәан ауп иара изышьақәгылоу. Ари агәыԥ сара 2014 шықәса рзы аԥхьара сиҭеит, шәсасысгьы дышәҭан аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩы Сельчук Сымсым, иара ибзоуралоуп ари агәыԥ ахь саргьы сахьалалаз. Нас 42 проект наҳагӡахьеит гәыԥ ала уи агәыԥ аҿы. Ишыжәдыруа еиԥш, Ҭырқәтәыла иҟоуп акультуратә центрқәа, аԥсуа культуратә центрқәа, иара иадҳәалаӡам ари агәыԥ, даҽа гәыԥқәа иахьыԥшым агәыԥуп, аха ҳаицны аус ҳуеит. Дара џьара цхыраарак рҭаххар ма ҳара ҳаицны аусура ҳаҿуп. Аҿар, аиаша сҳәозар, аҿар рҿахәы ари агәыԥ аҿы еиҳа ирацәоуп. Аҿар роуп еиҳарак аус зуа ари агәыԥ аҿы. Апроектқәа рганахьала ҿырԥшыгас ишәысҭар ҟалоит уажә иаҳҳәап, Х-проектк ҳамоуп аҵаҩцәа ирызкны, Аԥснынтәи Ҭырқәтәылаҟа аҵара ицо аҵаҩцәа ирызкны проект, уи актәи апроект аизыҟазаашьа, уатәи ҳдиаспореи аратәи, уатәи аҿари аратәи аҿари уахь ицо реизыҟазаашьа, аимадара ҳаурц азыҳәан. Аҩбатәи апроект уажәы аҵаҩы Аԥснынтәи Ҭырқәтәылаҟа данцалак иуҭаххар, аҩбатәи апроект ацхыраара иаҵанакуеит. Уажәы иаҳҳәап, Аԥснынтәи Ҭырқәтәыла аҵара ицаз аҵаҩы иуҭаххар, иуҭахы-иуҭахым, џьара цхыраарак анигхо, џьара акы анигхо ҟалоит, уи азыҳәан абри агәыԥгьы ыҟоуп, ацхыраара рынаҭоит. Ахԥатәи апроект ақыҭақәа, аԥсуа қыҭақәа рахь аҵаҩцәа ҩымшҟа ҳәа ҳаргоит. Убра ҳаибадыруеит уатәи аҿар, абыргцәа, еиуеиԥшым агәалаҟазаарақәа ҳауеит даргьы, ҳаргьы. Убас аҵаҩцәа ирызкны апроектқәа. Насгьы уажәы проектқәас иҳамоуп, уажәыгьы аус ауеит аԥхьаратә проектқәа. Аԥхьаратә проектқәа иҟанаҵои? Аҭоурых, ҳара ҳҭоурых, ҳкультура, ҳполитика зегьы уатәи аҿар иззымдыруа, аха изҵарц зҭаху, убырҭи ҳареи ҳаизаны, ҳаргьы уа Аԥснынтәи иҟоу аҵаҩцәагьы иалахәуп абарҭ агәыԥқәа. Дареи ҳареи аимадара абри, дара ирзымдыруа, ҳара иаҳзымдыруа, еиҿыцны иаҳҵо аҭоурых, ҳаиҳабацәа адҵақәа ҳарҭоит, иаҳҳәап, ҩба-хԥа шәҟәы абри шәаԥхьароуп аҭоурых иазкны, нас убри аҭоурых иазкны мызк зны, знык ҳаизаны ҳаицәажәоит. Аҭоурых, ҳара аԥсуа аҭоурыхҭҵаацәа рыдагьы тәым милаҭ аҭоурыхҭҵаацәа ирыҩуаз зегьы еиҿырԥшны аицәажәара ҳамоуп. Уажәыгьы абри ачымазаҩра иазкны ҳзеизаӡом, аха уажәыгьы Zoom ала ҳаизаны ҳазегьы абарҭ аконференциақәа мҩаԥаҳгоит. Нас даҽа проектгьы ҳамоуп, ҳалацәажәозар, Ефкан Циба, дыжәдыруеит, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраан дҭахеит. Убри изкны есышықәса игәаларшәара амш ибжьажьымкәа ааҵара ҳаҿуп. Адгьылҭира апроект захьӡу уажәы атәым милаҭ аԥсуа қыҭақәа рҿы, атәым милаҭ дааины аԥсуа қыҭаҿы адгьыл изахәаӡом. Убри азы апроект шьақәҳаргылеит, избанзар, Ҭырқәтәыла, ааи, избанзар, ҳхатәы дгьыл ҳәа иаԥхьаӡоу аԥсуаа рыдгьылқәа даҽа аӡәы дааины изахәаӡом, убри азы апроект шьақәҳаргылеит. Аритуалқәагь ҳамоуп, азар рышәаҳәаруарада, убырҭ зегьы иҭыхны, имырӡкәа, иаҳмырӡыртә еиԥш иҭаҳхуеит, убырҭгьы иҳамоуп. Аԥсныҟагьы ацхыраара ҟаҳҵоит. Аритуалқәа, уарада уҳәар, азар уҭахума, аԥсуа кәашара, убырҭ рызегьы абыргцәа ракәымкәа, аҿаргьы убрахь иалаланы, ашәақәа иҳамаз, абри ҭоурыхҵас еиҭарҳәоз, ашәахь ииагаз, убырҭ зегьы еиҵаны, иҭыхны, авидеокассетақәа реиԥш иҟаҵаны, убас имҩаԥаҳгоит. Агәыԥ Аԥсуареи агәыҳалалратә фонд Кьарази аимадареи аицхыраареи рыбжьоуп. Бюлент рацәак иҽцәырымгакәа ауп апроектқәа аус шрыдиуло, ақыҭақәа ирҭаауеит, ирыцхраауеит. Хаҭала агәыԥ Аԥсуара сара иахьсаҳаз, ҳашьа, ҳҩыза Бюлент Маршьан иҟынтәиоуп. Убри агәыԥ Ҭырқәтәыла иоуп. Абри ҳҵас, ҳқьабз аусура аганахь аҿар аус адырулоит ҳәа ҳзеиҭеиҳәеит. Бюлент Маршьан аимадара ҳабжьеиҵеит Аԥсуара гәыԥи ҳареи абри апроект аганахьала. Даара аус дуӡӡа мҩаԥыргеит, Ҭырқәтәыла ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа 600 инареиҳаны ахәыҷқәа иршәырҵаша амаҭәа ԥхақәа еизыргаз Ҭырқәтәыла абрахь Аԥсны иҳазаарышьҭит. Ҳәарада, ари даараӡа ус дууп еиҿыркааз. Дара еиҿыркааз убри аусура, сара сгәаанагарала, дара ирҭаху абри аимадара ҳабжьаҳҵартә еиԥш, ҳаргьы планла ҳгәы иҭоуп аԥхынтәи абри аԥсшьароума, аҿар реимадаратәы убри аусурагь ҳзеиҿкаар даара ибзиахоит, избанзар аибабара анаҟало, аимадара анаҟало, уахь иҟоу ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, арагь иҟоу, ҽакала аҭагылазаашьагьы, аԥҵарагь мариахоит. Абри хаҭала апандемиа анаҟаз, волонтиор ҳасаблоума, афатә аизгара хаҭала, насгьы аԥхьагылаҩ ҳәа аӡә даҟазар ами, аԥхьагылаҩ ҳәа азҵаарақәак анысцәырҵлак, хаҭала Бюлент сизасуеит, абри зазҵаара ҳамоуп, абри зазҵаараҿ ахаҵгылара шәзаҟаҵома, абри иара дӷьаҵәыӷьаҵәуа, абри азҵаарақәа иҳазцәырҵуа, нас аимадара иаԥиҵоит. Ҳәарада, абри азҵаарақәа иҳазцәырҵуа зегьы алҵшәа бзиақәа ҳамоуп, иахьанӡа аусеицура бзиақәа ҳаҿуп. Зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз, инхарц, аус зурц зҭаху аԥсуаа аԥырхагақәа, аԥынгылақәа маҷымкәа ироуеит. Аха уи азын шьҭахьҟа ахьаԥшра аҭахӡам, иҳәоит Бюлент. Ари инхо иашьцәа Маршьанаагьы ивагылоуп. Иара дызлааӡоу аԥсуара, уи шыҟоу еиԥш ара имбазаргьы, ҳара ҳҭыԥ Аԥсноуп ҳәа иԥхьаӡоит. Аԥхьа сааит, ҳаибадырит. Арҭ иргәаԥхама, сара исыздырӡом, аха сара ирацәаны исгәаԥхоит ара иааз маршьанқәа. Зураб аби дауп, Зураб аби еиҳабы иоуп. Даауеит, дцоит, проблема иаума иҳәоит, иаҳҵо иаума иҳәоит, нас иҷкәын иоуп, Дима иоуп, даҽакы, даҽакы, маршьанқәа зегьы ара иныҟәозар, магазин дааны, проблема иаума, Бюлент, иаҳҵо иаума ирҳәоит ирацәаны, еиҳабы ҿас ирҳәон. Шәара ибзианы иаашьцар, арҭ аԥсуаа ирҳәаӡом, аха ибзиамзар иаашьцар, арҭ даԥсуоуп ирҳәоз. Ари шәхәыцраны ибзианы иаашьцароуп. Мамзар ирацәаны проблема иалоуп иҳәоит, уигьы ҳара ҳхәыҷын аԥсуа ҳисториа еиҳабацәа ҳара еизаны, масал ишԥаирҳәоит, исыздырӡом. Ала, уи еиԥш ирҳәон. Аԥсны ас иаалеит, Ҭырқәтәыла ас иаалеит, абас иаалеит, ҳисториа еиԥш. Ишԥашьҭоит, ишԥашьагылоит, аԥсра иаазар ишԥаиаалоит, шәхәыцра закәи, аус закәи, зегьы ирҳәон. Ҳахәыҷын, абас ирҳәон еиҳабацәа. Ухәыҷызаргьы, удузаргьы, еиҳабызаргьы аԥсуа еиԥш ухәыцра. Абыржәы ирацәаны избоит сара, игәаԥхаӡом, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа Аԥсны сцар исҭахуп иҳәоит. Саргьы сҳәоит, аиеи, ма буцоит, ма уцоит, аха уцо ҭыԥ ноль уаоуп. Аџьы иуздырӡом, ушьапы ишԥаугылоит, аус умаӡам, аҩны иааӡам, абас исҳәоит. Ара аҩны ҳауп, ҳагәыла ҳамоуп, иаҳдыруа ҳаҩсцәа иоуп, иаҳҳәап, иаҳҳәоит, Аԥсны изгәаԥхаӡом сара, даҽакы ҭыԥ ацроуп. Аиеи, Марс ацап ҳәа зегьы исҳәоит саргьы. Адунеи оҩу иаар ибзиаӡам, ирацәаны иоуп. Оҩу иаамзаргьы, адунеи иааӡам. Иаҳҳәап, Марс, ауаа ҳацаны, новый Аԥсны иаҳцап.